5000 саг цхьатарра дӀаэтта ламаз де аьттув хургболаш керда маьждиг хьалдаь лаьрхӀад Бурокал. Рузкъа хьатӀадоагӀаш белгалъяьккха моттиг йолаш бац из болх, хӀаьта моллагӀа лоӀам болчун аьттув ба цу дикача хӀаман тӀакхе, ший низ кхоачача тайпара цу балха юкъе дакъа лаца. Центральни маьждига уллув хилийта лаьрхӀад кердадар. ХӀаьта къаьнарча маьждига истори лоацца довзийташ я МутӀалнаькъан Жимсари сюжет. Юртара хана боккхагӀчарех ва Гаьгенаькъан Бахьаудин. Деза 13 шу дизад цун. Цун бӀаргабайнаб Сийлахь Даймехка боккха тӀом, СибарегӀа дахийтар, Советски Союз йохар, Росси хьахилар. Вахара лоархӀамеча оагӀонах да Бурокалара кертерча маьждига истори. Из дӀадоладеннад 19-гӀча бӀаьшерашка. Цу хана дуккхача гӀалгӀаша иман диллад, пӀаьраска дийнахьа рузба де моттиг езаш хиннай. Ер ма маьждигаш дехьа Буро даьхад цо, Берса-Юрта даьхад цу саго, из Азербайджан хиннав вӀаьхий, нефтяной хозяин волаш. Даьла ший духьа. Цхьан саго Даьла ший духьа хьожадаьча рузкъах хьалдеттад маьждиг. 1905-гӀча шера цунна лаьрхӀа лаьтта деннад Местой Мухьмада. Цул тӀехьагӀа бархӀ шу даьлча хьалхара нах тӀаийцар маьждиге. Республике эггара хьалха хиннача Даьла цӀенах да из. Масса бола Ӏаламнах укхаза вӀашагӀбетталуш хиннаб, укх метте айдеш хиннад геттара лоархӀаме дола хаттараш. 1937-гӀча шу даьлча советски хана дӀакъайлад из. Бахьаудина дика дагайоагӀа из ха. Цо яхачох, юртбоахка нах дуккхаза хьежаб маьждиг хьаделла. Бакъда цу хана мехках дахар а, тӀом болабалар бахьан долаш, из а вӀаштӀехьадаьннадац. ЦӀадаьхкача шера тӀехьа маьждиг чӀоагӀа тишденна дар, дий хьона, уж фу хиннаяр хац сона. ТӀаккха цул тӀехьагӀа цех елар укх чу, дий хьона, укх кӀала дуккха товар дар. Уж болх беш баьхка нах лийцар, цхьа по 10 лет дар мо цунца царна. Уж лийцар дӀабига, йо, тӀом баьхкар царна дийна бесараш. Иштта кхыча къаман нах бар укх чу, дий хьона, балхаш деш. ТӀаккха маьждиге, дий хьона, ер дагадоалаш бар ший мел вар. 70-гӀча шерашка маьждиге цӀи яьннай. Пенаш ца доагаш дисад, тӀехьагӀа ахча вӀаштӀехьатеха, из тоаде лаьрхӀад боккхийча наха. 67-гӀча шера юха хьадийллад маьждиг. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Маьждиг хьадеча хана хӀанз санна техника хӀама ца хиннай, хӀанз санна атта хиннадац. Дуккха хала хиннад, цу халонга хьежжа маьл дукха хиннаб. Да, укх маьждига кирпишки хӀама вордашца хьакхухьаш юртарча наха. Вордашца. Ав Буро тӀа заводаш цига ма хиннай. Цигара Ӏокхухьаш цу заман чухь иштта къа а хьегаш, хӀаране дакъа лаца гӀерташ юртара нах. Ший-ший фу дергдар хьо яхаш. Иштта хьалдаь маьждиг да ер. 117 шу даьннад хьалхара рузба укх маьждиге даь. ТӀехьарча шерашка геттара хувцаденнад из. Нах сов дукха хиларах маьждиг шин даькъах дийкъа, совленна кхы а цхьа фусам хьатӀаяьй. Иштта ламаз эца моттиг а хьужаре яьй. ТӀехьагӀа керда маьждиг хьалдотта лаьрхӀа укхаза. Ер маьждиги хьужареи, ер цхьа ков дутаргда оаха, иншааллахӀ, ер маьждиг латтаргда, хӀана аьлча маьждигах кхыдола хӀама де вайна шариӀато цхьаккха бокъо лац, ший маьждиг долаш латтаргда, тхоай низ ма кхоачча, ер строени, ер къаьнара латташ йола лорае хьожаргда тхо. Амма бакъда тхона маьждиг эшаш моттиг я, ах а товш дац тхона ер маьждиг, хӀана аьлча укх чу даггара вахача 1000 саг чуводаш маьждиг да. ТӀаккха ахкан замана хьаяь латташ йола балконаш, хӀамаш из ӀотӀатаӀе, наха хала хул цу чу, кислород, хӀама. Цудухьа маьждиг ца деш даргдоацаш да. Кастлуш кердача маьждиге кхайкараш ламаза нах тӀахьеха ба молла. ХӀаьта кертерча маьждига белгало гӀалгӀаша массаза бусалба ди хьаэцарца ювзаенна хургья. МутӀалнаькъан Жимсари, ГӀолой Адам, ДулханаькъанАдам, «Керда хоамаш».